Haere mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. Mua fāriʻi te mau fare haʻapiʻiraʻa i te mau tamariʻi i teie poʻipoʻi, mai te piha 6 tae roa atu i te piha hopeʻa, hōʻē tauiraʻa rahi nō te tahi pae, ʻāreʻa nō te tahi, tē ʻimi ra ia i te rāveʻa ʻia ʻūʻana atu ā tō rātou ʻite, te pāpū, tē vai ra te mau fare haʻapiʻiraʻa tē ʻiriti i te tahi mau faʻanahoraʻa ʻāpī, nō te tautururaʻa i te mau piahi. I te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te fenua, ʻua faʻaʻorehia te tuatāpaparaʻa i te tāpura faʻaravaʻi faufaʻa nūmera 3 a Pōrīnetia, nō te hau fenua, tō te pae pātoʻi teie haʻafifi ra i te parau nō te tuatāpaparaʻa i te tāpura faufaʻa. Tei te fenua nei tē pāhi ra te résilience i niʻa iho rave rahi mau ʻaivānaʻa, tere nō te nati i te nūnaʻa e te mau tohorā e tere mai nei i roto i tō tātou ʻōtiʻa moana. ʻUa fano atu i te poʻipoʻi Moʻorea, ʻōpuaraʻa teie topahia te iʻoa Avei Moana. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau, nā te ʻapi o te haʻapiʻiraʻa e ʻiriti i teie veʻa nā tātou i teie pō, haere tātou nā mua roa i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tipaeruʻi, hau i te 100 rahiraʻa piahi o tei fāriʻihia i teie poʻipoʻi nei, tauiraʻa rahi nō teie mau piahi, inaha tei roto rātou i te tahi fare haʻapiʻiraʻa rahi, tē vai atoʻa ra hoʻi te mau faʻatureraʻa ʻāpī, hau roa atu, e ʻere hōʻē ā faʻanahoraʻa, e te reira i roto ia i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi, ʻua ʻāpeʻe-roa-hia atu rātou e Mere Teato. Hou te hora 7 teie poʻipoʻi, ʻua haʻamata te mau piahi piha 6 i te tomo i roto i te tuarua nō Tipaeruʻi. Mai te mau tārena haʻapiʻiraʻa, e te mau ʻorometua, mau ʻohipa ʻāpī roa nō rātou. ʻAita, maitaʻi roa, taui iho ā ia te faʻanahoraʻa, mai te reira iho ā, mea au nāʻu te nūmera e te reo farāni, rahi aʻe te piahi i ʻō nei, e rahi atoʻa te mau piha haʻapiʻiraʻa, terā te vāhi taui. Nō teie mau piahi, ʻaita te tauiraʻa i te haʻapiʻiraʻa e faʻahuru ʻē ia rātou. Nō te mau metua rā, e ʻere hōʻē ā huru. E ʻere hōʻē ā hora mai te tuatahi, ʻua taui tāna piha haʻapiʻiraʻa, mea rahi aʻe te ʻorometua i ʻō nei. Terā tā tāʻu tamaiti e taiā nei. Rahi te haʻapiʻiraʻa, tē paʻari ra ʻōna, taiā atoʻa vau, ʻo vau te metua. Te fifi nōʻu te taupupuraʻa pereʻoʻo, mea ātea mātou i te nohoraʻa, tītauhia e tiʻa ʻoiʻoi, e haʻamata ʻōna i te hora 7. I te tuarua nō Tipaeruʻi, hitu piha faʻataʻahia nō te mau piahi, nō te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Pīnaʻi, Paʻōfaʻi e Toʻatā. Nō te faʻaōmaru ia rātou i roto i te faʻanahoraʻa ʻāpī, ʻua faʻataʻahia te tahi taime haʻamātauraʻa ia rātou i teie vāhi. Tē ʻoaʻoa nei au, te fāriʻiraʻa i teie mau piahi nō roto i te piha 6. ʻAita, mea maitaʻi roa. Mata ʻoaʻoa tō rātou, teie nei, nā rātou e faʻaitoito. Tā rātou haʻapiʻiraʻa e auraro i tā mātou faʻaueraʻa, ʻia tupu maitaʻi tā rātou haʻapiʻiraʻa, ʻia manuia iho ā rā tā rātou haʻapiʻiraʻa. Nō teie faʻatere, ʻāpī atoʻa i te tuarua nō Tipaeruʻi, te fā e faʻaʻōhie tā rātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te tāmarūraʻa. ʻUa hinaʻaro mātou e fāriʻi ia rātou mā te haʻuti i te tōʻere. ʻAnaʻanatae maitaʻi ia rātou. I muri, e piʻihia tō rātou iʻoa, e haʻapiʻihia rātou ʻia faʻaʻohipa i tā rātou puta haʻapiʻiraʻa, ʻia māramarama atoʻa rātou i niʻa i tā rātou tārena haʻapiʻiraʻa, e matara maitaʻi rātou i te roaraʻa o te matahiti. ʻOrometua ʻāpī, peu ʻāpī atoʻa, marū noa te tautauiraʻa nō teie mau piahi. Teie poʻipoʻi, ʻua ineine te mau piahi piha 6 i te haʻapiʻi nō te roaraʻa o te tau haʻapiʻiraʻa. Haere i te fare haʻapiʻiraʻa nō Paul Gauguin, 1500 rahiraʻa tamariʻi o tei tāpaʻohia nō teie tomoraʻa haʻapiʻiraʻa. I teie poʻipoʻi nei, te mau piahi nō te piha hopeʻa terminale o tei fāriʻihia, te vāhi faʻahiahia i teie fare haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻiritihia te tahi mau faʻanahoraʻa ʻāpī, mai teie faʻanahoraʻa parauhia te Vaʻa Ora e te CPES, faʻanahoraʻa o tei haʻamauhia toru matahiti i teie nei nō te tauturu, e hōroʻa atoʻa i te ʻāveiʻa i teie mau piahi nō tō rātou ananahi. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai Nicolas Perez. Masutie Manoa. Te ʻori, te rohi pehe, e te vai atu ra mau haʻapiʻiraʻa niuhia i niʻa i te parau nō te hīroʻa tumu o te fenua, mau haʻapiʻiraʻa ʻāpī atoʻa teie o tei ʻiritihia ʻa toru matahiti i teie nei. Te auraʻa, e rave ʻāpiti teie fare haʻapiʻiraʻa e te pū fare ʻupa rau nō te ʻāpeʻeraʻa i teie mau piahi. Hau roa atu i te faʻahiahia, ʻua ʻiriti atoʻahia te piha piʻihia Vaʻa Ora, faʻanahoraʻa teie nō te tauturu e nō te ʻāpeʻe atoʻa i te mau piahi e tomo mai i roto i te piha piti. E au paʻi ia mātou ʻia arataʻi maitaʻi, ʻia faʻaʻōhie te haʻapiʻiraʻa tā tātou mau tamariʻi, i ʻō anaʻe mai i roto i terā piha piti, ʻoia hoʻi te classe seconde, ʻua faʻahaere e mātou teie piha piti Vaʻa Ora, nō te ʻāpeʻeraʻa ïa, nō te tauturu te mau tamariʻi i ō anaʻe mai roto i tā tātou fare haʻapiʻiraʻa. Tē vai ra te tahi mau tamariʻi e ʻātātariʻi rātou ʻia faʻaō anaʻe mai roto i tā tātou fare haʻapiʻiraʻa i ʻō nei. E manaʻo mātāmua ïa, tē vai ra terā faʻanahoraʻa, seconde Vaʻa Ora. Nō te faʻamanuia ïa i terā mau tamariʻi tē fifi riʻi ra, tāfifi riʻi ra. Te auraʻa e toru matahiti teie faʻanahoraʻa Vaʻa Ora, nō te tauturu i teie mau piahi. E tei pāpū i teie fare haʻapiʻiraʻa, 96 i niʻa i te hānere te rahiraʻa piahi e manuia nei i tā rātou parau tūʻite baccalauréat. E nō te tauturu atoʻa i teie mau piahi, e ʻia pāpū te ʻaveiʻa e rave i muri mai i te parau tūʻite baccalauréat, ʻua ʻiriti-atoʻa-hia te piha CPES. Terā mau tamariʻi e ʻua noaʻa tā rātou parau tūʻite, ʻaita rā rātou e pāpū maitaʻi, haere ānei i Farāni, haere ānei terā mau tataʻuraʻa i roto i te mau piha ʻohipa a te hau fenua. Nō tēnā ʻua faʻanaho mātou terā piha, tei ʻō nei noa mai anaʻe i Lycée Paul Gauguin nei, te piha CPES, nō te tautururaʻa ïa te mau tamariʻi, ʻia faʻaineine ia rātou e pēneiaʻe, e te matahiti i roto i terā faʻaineineraʻa, e i ʻō rātou e pāpū maitaʻi e aha tā rātou ʻohipa hinaʻaro, e te parau tūʻite bac. I teie fare haʻapiʻiraʻa, eʻita te mau piahi e vaiiho ʻōtare-noa-hia, ʻāpeʻe maitaʻihia rā rātou nō te maitaʻi o tā rātou haʻapiʻiraʻa. E faʻaineinehia rātou ʻia ineine maitaʻi rātou i tō rātou faʻanahoraʻa roro ānei, roto i tā rātou mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻia faʻaū atu i terā mau tamariʻi i Farāni ānei, Marite ānei, ʻAuteraria ānei, Niu Terani ānei, nō te mea tē revareva nei tā tātou mau tamariʻi. Te pāpū, rau noa atu te vāhi e māʻitihia e te mau piahi, nō te tūraʻi atu ā i tā rātou haʻapiʻiraʻa, e vai noa terā tāʻamuraʻa piahi, e te mau faʻatere nō teie fare haʻapiʻiraʻa. Faʻaʻite mai tātou i teie nei te parau, te tahi parau i pūharahia i niʻa i te tahua nātirara Facebook i teie poʻipoʻi nei e te hōʻē metua vahine nō Moʻorea, ʻoia i faʻatae i tōna manaʻo ʻinoʻino te tumu ʻaita tāna tamaiti ʻo Hinanui, ʻo Hivanui, tāna tamaiti ʻo Hivanui i fāriʻihia i te fare haʻapiʻiraʻa nō te ʻAvaro, e maʻi hiparoto hoʻi tō teie tamaiti nāna. ʻUa haʻapāpū teie metua vahine, piti hepetoma i muri aʻe, ʻua haʻapāpū mai te ʻoire nō te ʻAvaro, ʻua tāpaʻohia te iʻoa o tāna tamaiti i roto i teie fare haʻapiʻiraʻa. Maoti te turu a te mau huiraʻatira i niʻa i te tahua nātirara, ʻua matara teie fifi, te manaʻo poiti faʻana tā tātou e faʻaroʻo mai, te metua vahine o teie tamaiti maʻi hiparoto, uiuihia e Vetiare Pereira, hurihia mai rā tōna manaʻo, Vetiare Nauta. Mon fils, il avait hâte d'entrer dans l'école. ʻUa ʻanaʻanatae tāʻu tamaiti e tomo i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, nō te mea rā hoʻi ʻaita ʻōna i tāpaʻohia, ʻaita ʻoia i tae i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. E au rā ē, ʻua faʻataʻa-ʻē-hia vau, ʻua faʻataʻa-ʻē-hia māua. E tē manaʻonaʻo noa ra vau e aha te huru o tāna tau haʻapiʻiraʻa i te roaraʻa o teie matahiti. Tē uiui noa ra vau, e mataarahia ānei ʻōna, e ʻāpeʻe-maitaʻi-hia ānei tāna haʻapiʻiraʻa, e tuʻu ānei te faʻatere i te mau rāveʻa atoʻa, inaha hoʻi mea pāpū ʻua faʻatupu roa tāʻu haʻapurororaʻa i niʻa i te tahua nātirara i te fifi. Sur les réseaux sociaux. Pau tātou i teie nei raʻiātea, i reira 800 e tiʻahapa rahiraʻa piahi ʻo tei tīaʻihia i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Raromataʻi i teie poʻipoʻi nei. I teie matahiti hōʻē atoʻa faʻanahoraʻa ʻāpī ʻo tei haʻamauhia, ʻoia hoʻi teie faʻanahoraʻa piʻihia Ulysse, nō te tauturu i te mau tamariʻi e fifi tō rātou i te pae ānei nō te tino, ʻaore rā maʻi roro e te vai atu ra, mai tei haʻapāpūhia mai Roni Mufat. ʻŌmuahia mai teie tomoraʻa haʻapiʻiraʻa nā roto i te hōʻē taoferaʻa, haere mai ai te piʻiraʻa iʻoa, ʻa tomo roa atu ai i roto i te mau piha tātaʻitahi. Faʻanahoraʻa ʻāpī teie matahiti, te faʻanahoraʻa Ulysse, nō te ʻāpeʻe i te mau tamariʻi e fifi tō rātou. C'est véritablement l'honneur de l'école. Tē ʻoaʻoa nei te fare haʻapiʻiraʻa i teie faʻanahoraʻa, ʻia fānaʻo te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi i roto i te fifi, i te ʻēʻa o te haʻapiʻiraʻa, nā roto i te ʻoaʻoa e te manuia. D'y être heureux et d'y réussir. 10 tamariʻi tei ō i roto i teie faʻanahoraʻa, e piti ʻōna piahi tei haʻamata i teie poʻipoʻi, ananahi mai te toeʻa, ʻoaʻoa iti rahi nō te mau metua. Te maʻi o tō ʻeiki, e haʻaparuparu ā tōna i roto i tōna mau mero, ē. E parauhia paʻi nā roto i te reo farāni, myopathie musculaire. E ʻaita e rāveʻa nō te rapaʻauraʻa iāna. Tōna nō mahi e ʻite ʻōna e matara nō parau, nō ʻauha ra, nō pāparu. Te piha tāʻu manaʻo i tītau ē, nāna e tauturu iāna ē, nō a muri, nōna iho. Maoti te faʻanahoraʻa, eʻita te mau tamariʻi e ʻere faʻahou i te haʻapiʻiraʻa. Tē vai ra te tahi taʻata ʻāpeʻe, ʻua faʻanaho-atoʻa-hia te tahi mau tauiraʻa i te pae o te mau materia, ʻia ʻōhie te oraraʻa o te mau tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa. C'est du cas par cas et Tē vai ra ihoā te hōʻē tārena ʻohipa nā niʻa i te mau tamariʻi tātaʻitahi, nā reira atoʻa nō te pae o te mau mōihaʻa e faʻaʻohipahia ra e rātou, mau faʻanahoraʻa anaʻe teie, ʻia ʻōhie tā rātou haʻapiʻiraʻa. Pour que l'élève soit bien au collège. Tē manaʻo ra te faʻatereraʻa, e tūraʻi ā te faʻanahoraʻa i roto atoʻa i te faito tuatoru o te fare haʻapiʻiraʻa, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi e tae i te hopeʻa o tā rātou tau haʻapiʻiraʻa i Raromataʻi. Faʻaea noa tātou i Raromataʻi inanahi nei, mea taupupū roa te tere o nā 50 tiʻahapa piahi nō Porapora, nā niʻa i te pahī ra te Maupiti Express, mau piahi ʻo tei hoʻi mai nō te haʻapiʻiraʻa i Raʻiātea, pūai te miti e te mataʻi atoʻa hoʻi, i tō rātou taeraʻa mai i Raʻiātea, rave rahi o rātou tei maʻihia, te pāpū e ʻere ā tahi ra teie mau tamariʻi ʻa faʻaruru ai teie huru fifi, e hōʻē pae o te mau tamariʻi nō Porapora, ʻua faʻaoti ia e hoʻi mai nā niʻa i te manureva, noa atu ē nā rātou iho i ʻaufau te tīteti manureva, inaha, ʻua tāhiti roa rātou i teie huru fifi, nō te tāʻatiraʻa metua tamariʻi, tē piʻi ra ia i te faʻatereraʻa nō te fenua ʻia ʻimi i te rāveʻa nō te tautururaʻa i tā rātou mau tamariʻi. Te manaʻo o Iniva Teiho, peretiteni nō te tāʻatiraʻa metua tamariʻi nō Porapora tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Roni Mufat. Mea ʻino, mea ʻino, mea paʻina te mataʻi, mea paʻina te miti, mea haʻutiʻuti te poti, mea māuiui hiʻo tā mātou mau tamariʻi, e ʻua ʻopi roa roto ia rātou nō te mea ʻaita e tāpeʻa teie tere tō mātou. ʻA hia matahiti mātou te ʻimi noa ra te rāveʻa, e te matahiti tē nā ʻō ra vau e faʻaea. Faʻaea terā faʻanahoraʻa tā rātou nō te aha. ʻIa hiʻohia mai te Raromataʻi. Iāʻu ʻaita tāʻu e hiʻoraʻa te tahi mau motu, tāʻu hinaʻaro tō Raromataʻi. Tō mātou hoʻi ra, tā mātou mau tamariʻi i Porapora hoʻi tāʻu mea, nō te mea ʻua hau mātou te 100. 100 tamariʻi e mea māuiui e. ʻUa maʻihia, ʻua maʻihia. E, ʻua maʻi roa hia, ʻua pihaʻi, e tē vai ra te tahi mau metua tīaʻi, tē haere mai fārerei ia mātou e faʻahoro ra rātou e te tahi mau tamariʻi tā mātou i te fare maʻi, nō te mea ʻaita e ʻāfaro ra, nō te mea ʻua topatopa roa te itoito o te tamariʻi i niʻa iho nō te tere tō mātou. Mea hepohepo roa. Reva roa tātou i teie nei i Raʻivavae, i reira mea huru taʻa ʻē riʻi te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa a te mau tamariʻi, inaha, tei roto ā rātou i te tau toʻetoʻe, hau i te 80 rahiraʻa tamariʻi ʻo tei fāriʻihia i teie poʻipoʻi nei, te fare haʻapiʻiraʻa Haataitararo, e te mau ʻorometua haʻapiʻi, tae noa atu i te mau rave ʻohipa tomoraʻa haʻapiʻiraʻa ʻo tei tupu nā roto i te maitaʻi e te hau. Haʻapāpūraʻa, Tauhiti Tauniua Musana. I mua i te toʻetoʻe tāmau i Tuhaʻa Pae, ʻua haʻamata te mau tamariʻi nō Mahanatoa Haataitararo i te haʻapiʻiraʻa e tō rātou mau piriaro e Piripau ʻĀvaeroa. I roto i te piha tamahou, noa atu te ʻāpī o te mau tama, ʻaita hōʻē aʻe taʻi i faʻaroʻohia. I te pae o te mau tuatahi, tē haʻapiʻihia ra te mau tamariʻi ʻia faʻanaho tā rātou pūtē haʻapiʻiraʻa. Monsieur et madame viendra chercher aussi. E i niʻa noa tō rātou hōhoʻa mata, e ʻitehia ai tō rātou ʻoaʻoa i te hoʻiraʻa i te haʻapiʻiraʻa. Moi, j'aime beaucoup l'école et manger à la cantine. I Raʻivavae nei, e maha piha haʻapiʻiraʻa tei ʻiritihia i te matahiti, mai te tamahou haere atu i te piha sixième. Taʻa ʻē noa atu i te piha hopeʻa, e toru faito tamariʻi i roto hōʻē piha. ʻIa ʻāmuihia rātou, 86 tamariʻi tei tāpaʻohia. ʻUa ʻorometua haʻapiʻi e ono, e ono mātou pouoa, ʻua topaki mai te haito i te matahiti, e te matahiti mai ki ʻānei e hitu mātou. Nō reira, ʻia tere mai te haʻapiʻiraʻa te matahiti, ʻia haʻaitoito pouoa, te mau ʻorometua haʻapiʻi, e tae noa atu i te mau metua, mau metua tamariʻi. I te matahiti i muri, e riro vetahi mau tamariʻi nō te piha sixième i te faʻaruʻe mai, nō te tomo i te haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tupuaʻi, ʻa tiaʻi noa atu ra, matahiti haʻapiʻiraʻa ʻāpī teie e tiaʻi mai ra i teie mau tamariʻi nō Tuhaʻa Pae. E nō te ʻōpani te ʻapi haʻapiʻiraʻa nā tātou, haere roa tātou i te motu nō Takapoto, taʻa noa atu te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa o tei tupu i te poʻipoʻi nei, ʻua rave atoʻahia te parau nō te ʻāvariraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa Te Māramarama, ʻo tei faʻaʻāpī-roa-hia i te tau fafaʻiraʻa haʻapiʻiraʻa, ʻua tiʻa mai tō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te mau metua tamariʻi, te tiʻaturiraʻa nā roto i teie faʻaʻāpīraʻahia teie fare haʻapiʻiraʻa, e rahi atu ā te ʻanaʻanatae o te mau tamariʻi haere i te haʻapiʻiraʻa. Punua Toti te mau haʻapāpūraʻa. Hora 7 i te poʻipoʻi nei, te feiā metua, te mau ʻorometua, te mau tamariʻi, e te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tāpapa mai te ʻāvariraʻa o te fare haʻapiʻiraʻa Te Māramarama. Fare haʻapiʻiraʻa tuatahi tei tātaʻihia. Pēnihia te mau piha, e te mau vāhi faʻaʻanaʻanataeraʻa o te mau tamariʻi, e te hōhoʻa o te mau hotu e vai ra i roto i te moana. Muri mai 30 matahiti, ʻa tahi nei te fare haʻapiʻiraʻa e faʻaʻāpīhia ai. J'aime bien l'école, c'est joli. J'aime bien cette ʻUa taui te hōhoʻa o te mau piha haʻapiʻiraʻa, terā rā, ʻaita te ʻāveiʻa haʻapiʻi i taui, ʻia haʻapiʻi, ʻia paʻari, e ʻia pūai noa tō rātou hinaʻaro. Nous avons entendu quand même. Hau i te 20 matahiti mātou i te tīaʻiraʻa ʻia tātaʻihia te taʻatoʻaraʻa nō te mau piha nō te fare haʻapiʻiraʻa. Te Māramarama. Pour nos enfants et aussi pour la population. Mea au roa nō tā mātou mau tamariʻi, ʻanaʻanatae maitaʻi rātou i te haʻapiʻi. Fier pour nos enfants qui vont bien s'amuser. Il y a eu le soutien des parents. Maoti te tauturu rahi a te mau metua tamariʻi, te huiraʻatira, e nō roto atoʻa mai te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, i tupu maitaʻi ai te parau nō te tātaʻiraʻa i teie fare haʻapiʻiraʻa nō Takapoto. ʻIa oti te ʻōroʻa ʻāvariraʻa, ʻua tae atoʻa te taime nō te hoʻi i roto i te piha haʻapiʻi. ʻUa hora atoʻa nō te haʻamata te matahiti haʻapiʻiraʻa. Terā tā tātou ia e faʻaitoito maitaʻi ra i te taʻatoʻaraʻa o tā tātou mau tamariʻi. Vaiiho roa tātou i te parau nō te oraraʻa haʻapiʻiraʻa, nō te faʻahiti mai i te oraraʻa poritita. I te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te fenua nei, i teie poʻipoʻi, ʻua faʻaʻorehia te parau nō te tuatāpaparaʻa i te tāpura faufaʻa faʻaravaʻi nūmera 3 a Pōrīnetia, ʻia au te reo o te hau fenua, te pae pātoʻi i teie haʻafifi ra i te parau nō te tuatāpaparaʻa i teie tāpura faufaʻa, tātararaʻa rarahu Mahaʻa Cheong. ʻIte ra hoʻi te peretiteni e te tītauhia mai nei teie tōmite roto, ʻiriti atu ra ʻōna i tāna tāpura faufaʻa, nō te mea hinaʻaro ʻōna e haʻaravaʻi, e faʻahou, e mono i te tāpura, tā mātou ia e tīaʻi nei. Mai te 25 nō tiunu, tē faʻahiti-noa-hia ra te tāpura faufaʻa a te hau fenua, teie te toruraʻa o te taime i tauiuihia ai ʻoia, tāpura teie nō te tuatāpapa e ʻōpere mai te raʻa i te mau faufaʻa i mua i te mau ʻohipa e tiʻa ʻia rave ruhia. I roto i terā nūmera 3, tāna i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e pari mātou iāna i te haʻavare. Nō te mea, ʻaita roa atu hōʻē parau nō teie mau taote e ʻerehia ra e tātou, ʻo ʻAitarava, i teie mahana, tē ʻere ra tō Tupuaʻi, e tē ʻere atoʻa ra tō Raromataʻi, ʻua ʻūʻana roa teie maʻi, ʻaita hōʻē. Tē vai ra te parau nō te mau utuutu maʻi, mea nō te taote, ʻaita hōʻē ā. Nō te mau pereʻoʻo, ʻaita i ʻite. E ʻia hiʻo tātou te parau nō te heiva rahi e tupu i teie matahiti haere mai nei, ʻaita hōʻē tāpaʻoraʻa ʻāpī e ʻitehia ra, e ʻauaʻe iho ā. Nō te mea, e ʻite ʻoe e tuʻu te miriā i teie mahana, nō te faʻaoti i te ʻohipa i te hopeʻa matahiti, e ʻite hoʻi e haere faʻahou. ʻAita te pae pātoʻi i fāriʻi i te manaʻo o te mau tiʻa rauti o te Pacific Games Council e te hau fenua i te pariraʻa atu i te mau tiʻa nō te ʻāpoʻoraʻa rahi i te pātoʻiraʻa i te tāpura faufaʻa, ʻia au i te reo o te tiʻa nō te pupu ʻāhere ia Pōrīnetia Nicole Sanquer, te fifi i teie mahana, te tārena o te mau tāpura ʻohipa tei taere e te tāfifiraʻa atoʻa ia i te pae o te mau parau faʻatiʻa. Tē peʻapeʻa ra te manaʻo inaha i roto i te rata a te peretiteni o te hau fenua Moetai Brotherson, ʻua faʻahiti ʻoia, ʻia rave ruhia te tuatāpaparaʻa o teie tāpura faufaʻa nūmera 3, mā te ani atoʻa ia mātou, ʻeiaha ʻia pātoʻihia te reira, inaha e mau ʻohipa rū, e hiʻoraʻa noa i roto i te tuhaʻa nō te ea. Tē hōʻē ra te manaʻo nau pupu e piti, ʻāhere ia Pōrīnetia i te tāpura huiraʻatira, ʻia faʻatupu maitaʻi teie heiva tūʻaro nui nō Pātitifā i te fenua nei, te uiraʻa noa, nāhea, i hea, e aha te tāpura faufaʻa, te toe noa ra i te mau arataʻiraʻa a te hau fenua i roto i teie tāpura faufaʻa, e aha te mau ʻohipa e tiʻa ʻia rave ruhia, e tuʻuhia teie papa ananahi i roto i te rururaʻa a te mau faʻatere hau, hau ʻa faʻahaerehia ai i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi i teie mau mahana e haere mai nei. Terā i mua i teie mau manaʻo mai roto mai tō te pae pātoʻi, ʻaita i noaʻa ia mātou i te uiui atu i te manaʻo o te faʻatere hau, nāna i tiʻaʻau ra te tereraʻa faufaʻa a Pōrīnetia, ʻoia hoʻi Warren Dexter. Te tahi parau atoʻa nā tātou i muri aʻe tōna tere mātuitama inanahi nei tō te pahī ra te Résilience taeraʻa mai i Tahiti nei, e i teie poʻipoʻi ʻoia i te fano tiʻaraʻa atu i Moʻorea, hou ʻa tere roa atu i Raromataʻi, e tōna e haere roa atu i te fenua Hamoa, ʻia au ia i tāna ʻōpuaraʻa topahia te iʻoa Avei Moana, terā mai te mau tātararaʻa mai roto mai ia Vaitia Renauta. Tere nā te moana nō te hōʻē tau māʻimiraʻa, te ʻohipa ia e ravehia nei e teie pupu taʻata māʻitihia nō te tere ʻāvei moana. I rotopū ia rātou, Ismaël Houkena, mero mataara nei i te faufaʻa moana, e ʻo tei faʻahaʻamanaʻo mai nei ia tātou i te faufaʻa o tō rātou tere. Tē moʻehia ra ia tātou te tāʻamuraʻa, tō tātou tāʻamuraʻa i niʻa i tō tātou mau taura, teie mau tohorā, teie mau paraoa atoʻa. ʻIa faʻahoʻi mai tātou teie nei taʻere i roto i tō tātou rima, i roto atoʻa tō tātou nā fenua i Pōrīnetia nei. Nō reira e vau e parau ē, ʻia poihere tātou te nātura, teie nei mau ʻanimara, e tae noa atu te moana atoʻa, ʻo tā tātou ia e hinaʻaro e rave nō teie mau viʻiviʻi, e te mau ʻohipa atoʻa e tupu nei. Maoti teie pahi i topahia te iʻoa SV Résilience, ʻua tupu teie tere māʻimi. ʻA 10 matahiti faʻaauraʻahia teie pahi nā te aratiʻa, nō te nati i te mau pue ora atoʻa o te fenua i tō te moana. Résilience, c'est un mot fort, je trouve. Résilience, e taʻo pūai mau. E mea tano iho ā i niʻa i tō mātou pahi. Tē tiʻaturi nei vau e tupu maitaʻi te mau ʻohipa tā mātou e rave atu, inaha hoʻi, mea faʻahiahia te ʻōpuaraʻa mere, ʻoia hoʻi te faʻahoʻiraʻa ia tātou i roto i te natiraʻa, e te mau tohorā e te tahi atu mau ʻanimara. Inaha, e mau faufaʻa tei papahia mai te tau tupuna. Déjà partie de notre généalogie. Te mea faufaʻa roa, te mea te iʻoa o teie pahi, résilience. Tōna ia auraʻa, tāʻamuraʻa. ʻIa tāʻamu, ʻia pūʻohu tātou i te mau ʻohipa atoʻa, nō te mea tē haere mai ra rātou i niʻa ia tātou, nehenehe ānei tātou e tomo atoʻa i roto i terā manaʻo tō rātou, ʻia ʻitehia te mau tohorā, ei taʻata atoʻa mai ia tātou. Nā roto i te tau o te mau tohorā, tē ʻōpua nei teie mau mero nō te ʻōpuaraʻa ʻāvei moana, e hōroʻa i te tahi tiʻaraʻa mana mai tō te taʻata atoʻa ra, nō teie mau ʻanimara rarahi o te moana nui a Hiva. Haere roa tātou i teie nei i te haupoʻo nō te faʻahoperaʻa i teie veʻa nā tātou, teie te maharaʻa, te mahana tataʻuraʻa Tahiti Pro, ʻaita te mau ʻare i maraʻa i teie mahana, noa atu rā te reira, ʻua manuia tō tātou ʻaito tamahine ʻo Tia Zebrowski i mua ia Erin Brooks nō te fenua Tanata, ʻāreʻa ia Vahine Fiero ʻua pau mai ʻoia i roto i te tuhaʻa hopeʻa roa i mua ia Isabella Nichols nō te fenua Auteraria, ʻo Kelia Kalina, 14 matahiti, ʻua upoʻotiʻa mai ʻoia i teie mahana i mua i te ʻaito nui ra ʻo Tyler Wright, ʻōna anaʻe te tamahine hōrue nō Tahiti e toe ra i roto i teie nei ia tataʻuraʻa, tā tātou ia hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi teie tamahine nā tātou. Hope roa tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa taime iti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Mika Delâtre, mai te peu hōmai terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa. Te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.